Le lever du soleil. Henri Schneider. Le grand soleil, plongé dans un royal ennui, brûle au désert des cieux. Sous les treks en silence, il disperse et rappelle incessamment en lui. Le cœur grave et lointain des sphères se balance. Suspendu dans l'abîme, il n'est ni haut ni bas. Il ne prend d'aucun feu, le feu qu'il communique. Son regard ne s'élève et ne s'abaisse pas, mais l'univers se dort à sa jeunesse antique. Flamboyant, invisible à force de splendeur, il est père des blés, qui sont pères des races. Mais il ne peuple point son immense rondeur d'un troupeau de mortels turbulents et voraces. Parmi les globes noirs qu'il empourpre et conduit, aux blêmes profondeurs que l'air léger fait bleu, la terre lui soumet la courbe qu'elle suit et cherche sa caresse à d'innombrables lieux. Sur son axe qui vibre et tourne, elle offre au jour son épaisseur énorme et sa face vivante, et les champs et les mers y viennent tour à tour se teindre d'une horreur éternelle et mouvante. Mais les hommes épars n'ont que des pas bornés. Avec le sol natal, il émerge en plonge. Quand les uns du sommeil sortent illuminés, les autres dans la nuit s'enfoncent et s'allongent. Ah, les fils de l'Hélade, avec des yeux nouveaux, admirant cette gloire à l'Orient éclose, criaient « Salut aux dieux dont les 4 chevaux frappent d'un pied d'argent le ciel solide et rose. » Nous autres, nous crions « Salut à l'infini, au grand tout, à la fois idole, temple et prêtre, qui tient fatalement l'homme à la terre unie, et la terre au soleil, et chaque être à chaque être. Il est tombé pour nous, le rideau merveilleux, où du vrai monde erraient les fausses apparences. La science a vaincu l'imposture des yeux, l'homme a répudié les vaines espérances. Le ciel a fait l'aveu de son mensonge ancien, et depuis qu'on a mis ses piliers à l'épreuve, il apparaît plus stable, affranchi de soutien, et l'univers entier va une beauté neuve. La chanson de l'air. À l'air, le Dieu puissant qui soulève les ondes et fouette les hivers. À l'air, le Dieu léger qui rend les fleurs fécondes et sonore les vers. Salut, c'est le grand Dieu dont la robe flottante fait le ciel animé. Et c'est le Dieu furtif qui murmure à la menthe. Voici le bien-aimé. C'est lui qui fait courir le long des oriflammes les frissons belliqueux, et qui fait voltiger sur le cou blanc des femmes le ruban des cheveux. C'est par lui que les eaux vont en lourdes nuées rafraîchir les moissons, qu'aux lèvres des rêveurs s'élèvent remuer les senteurs des buissons. Il berce également l'herbe sur les collines, les flottes sur les mers. C'est le breuvage épars des feuilles aux poitrines, l'esprit de l'univers. Il va, toujours présent dans son immense empire, en tout lieu à la fois, renouveler la vie à tout ce qui respire, hommes, bêtes et bois. Et dans le froid concert des forces éternelles, seul il chante joyeux, errant comme les cœurs, libre comme les ailes, et beau comme les yeux. Pan. Je vais m'asseoir l'été devant les plaines vertes, solitaire, immobile, enchanté de soleil. Ma mémoire dans l'air par d'insensibles pertes se vide et, comme un sphinx aux prunelles ouvertes, j'adore étrangement et voici mon sommeil. Ma poitrine s'arrête et plus rien n'y remue. La volonté me fuit, je n'ai plus de voix. Il entre dans ma vie une vie inconnue. Ma figure demeure et ma personne mue. Je suis et je respire à la façon des bois. Mon sang paraît glisser en imitant la sève. J'éprouve que ce monde est vraiment suspendu. Quelque chose de fort avec lui me soulève. Le regard veille en moi, mais tout le reste rêve.
Ô nature, j'absorbe et je sens ta vertu. Car je suis visité par le même génie qui court du blé des champs aux ronces des talus. Avec tes nourrissons, je bois et communie. L'immense allaitement, source de l'harmonie, je l'ai goûté, ma mère, et ne l'oublierai plus. Oh, que j'avais besoin de t'embrasser, ma mère, pour mêler à mon pain ton sucre universel, ton âme impérissable à mon souffle éphémère, et ton bonheur fatal à ma libre misère, pour aimer par la terre et penser par le ciel. Naissance de Vénus. Quand la mer eut donné ses perles à ma bouche, son insondable azur à mon regard charmant, elle m'a déposé en laissant ma couche, sa fraîcheur éternelle et son balancement. Je viens apprendre tout ce que nul n'est solitaire, qu'Iris naît de l'orage et le souris des pleurs, l'horizon gris et pur, et sur toute la terre, les rêves encore brûlants s'épanouissent en fleurs. Je parais, pour changer, reine des harmonies, les rages du chaos en flottante langueur, car je suis la beauté des chaînes infinies, glisse de mes doigts blancs au plus profond des cœurs. Les parcelles de l'air, les atomes des ondes, divisés par les vents se joignent sur mes pas. Par mes enchantements comme assoupis, les mondes se cherchent en silence et ne se heurtent pas. Les cèdres, les lions me sentent, et les pierres trouvent, quand je les frappe, un éclair dans leur nuit. Ardente et suspendue à mes longues paupières, la vie universelle en palpitant me suit. J'anime et j'embellis les hommes et les choses. Au front des Adonis, j'attire leur beau sang, et du sang répandu, je fais le teint des roses. J'ai le moule accompli de la grâce en mon flanc. Moi, la grande impudique et la grande infidèle, toute en chaque baiser que je donne en passant, de tout objet qui touche apportant le modèle, j'apporte le bonheur à tout être qui sent. Pluie. Il pleut. J'entends le bruit égal des eaux. Le feuillage, humble et que nul vent ne berce, se penche et brille en pleurant sous l'averse. Le deuil de l'air afflige les oiseaux. La bourbe monte et trouble la fontaine. Le sentier montre à nu ses cailloux. Le sable fume, embaume et devient eau. L'onde à grands flots le sillonne et l'entraîne. Tout l'horizon n'est qu'un blême rideau. La vitre teinte et ruisselle de gouttes. Sur le pavé sonore et bleu des routes, il saute et lui des étincelles d'eau. Le long d'un mur, un chien morne à leur piste, trotte, mouillé, de grands bœufs en retard. La terre est boue et le ciel est brouillard. L'homme s'ennuie. Ah, que la pluie est triste. Soleil. À Charles de Rosne. Toute haleine s'évanouit. La terre brûle et voudrait boire. L'ombre est courte, immobile et noire, et la grande route éblouie. Seules les abeilles vibrantes élèvent leur bourdonnement, qui semble, enflé par moments, des sons de lyre expirantes. On les voit, ivres de chaleur, d'un vol traînant toutes se rendre, au même tilleul et s'y pendre, elles tombent de fleur en fleur. Un milan sur ses larges ailes s'arrête, il prend un bain de feu,
On voit tournoyer dans l'air bleu une vapeur d'insectes grêles. Le soleil semble s'attarder. Ses traits, blancs d'une ardeur féconde, criblent en silence le monde qui n'ose pas le regarder. Une aigrette de flammes irise le tranchant des cailloux aigus, et la lumière aux yeux vaincus, à force d'éclat, paraît grise. Les bêtes, n'ayant plus de paix, avec les tons qu'elle attire, craignent la plaine et se retirent sous la voûte des bois épais. Couché, les paupières mi-closes, un homme étend ses membres lasses. Il contemple, il ne pense pas, et son âme se mêle aux choses. Silène, à hache chepue. Silène boit, sa tête est molle sur son cou. Dédaigneux d'un soutien, il s'incline et se cambre. Tend sa coupe en tremblant, lui parle, y goûte l'ambre, et vante sa sagesse avec un œil de fou. Il laisse au gré de l'âne osciller son enflure. Les seins des nymphes rient sur le rideau des cieux, tendre et les doigts errants dans une chevelure. Il rend grâce à Bacchus qui rajeunit les vieux. Chante, chante, lui crie en l'entourant de fête, le cœur de la vendange autour de lui dansant. Les enfants, pendus au long poil de sa bête, le conjurent aussi de leur babil pressant. Et lui, je chanterai, mais les strophes dociles, dans ma tête embaumée, aussitôt fleuriront. Si de ces beaux enfants la troupe aux mains agiles unit la rose au pampre et m'en orne le front. Il vole, ravageant le bois et la prairie, toute charmille et nue où la bande a passé, puis juché sur son dos qui les tolère et plie, il le charge de pampre à la rose enlacée. Chante, je chanterai si Daphné la farouche, Nisa l'ingrate, Églé, n'erre aux yeux divins, mêle, pour allumer les chansons sur ma bouche, le feu de leur baiser à la douceur des vins. Et toutes, comme on voit les jalouses abeilles, sur un même bouton bruire et se poser, sur ses lèvres qu'il offre encore de jus vermeil, mêle au feu du vin la douceur du baiser. Oh, chante, je vais chanter, mais la rude secousse du pas de ma monture interromprait ma voix. Ces indulgents amis le portent sur la mousse et le couchent à l'ombre au bord penchant du bois. Alors tous, aux couronnes et l'oreille tendue, croient sentir s'éveiller trembler doucement, la chanson comme un fruit à ses lèvres pendues. Il s'en échappe un traître et large ronflement. Les oiseaux. Montez, montez, oiseaux, à la fange rebelle, du poids fatal des seuls vainqueurs. À vous le jour sombre et l'air, à vous les ailes, qui font planer les yeux aussi haut que les cœurs. Des plus parfaits vivants qu'a formé la nature, lequel plus aisément plane sur les forêts, voit mieux s'est dérouler leur vague de verdure, suit mieux des quatre vents la céleste aventure, et regarde sans peur le soleil d'aussi près. Lequel sur la falaise a risqué sa demeure, si haut qu'il vit sous lui les bâtiments bercés, lequel peut fuir la nuit en accompagnant l'heure, si prompt qu'à l'Occident les roseaux qui l'effleurent, quand il touche au levant, de son pas redressé. Fuyez, fuyez, oiseaux à la fange rebelle, du poids fatal les seuls vainqueurs. À vous le jour, à vous l'espace, à vous les ailes qui promènent les yeux aussi loin que les cœurs. Vous donnez en jouant des frissons aux charmilles, vos chantres sont des bois le délice et l'honneur. Vous êtes, au printemps, bénis dans les familles, vous y prenez le pain sur les lèvres des filles, car vous venez du ciel et vous portez bonheur.
Les pâles exilés, quand vos bandes lointaines se perdent dans l'azur comme les jours heureux, sentent moins l'aiguillon de leur superbe haine. Et les durs criminels chargés de juste chaîne peuvent encore aimer quand vous chantez pour eux. Chantez, chantez, oiseaux, à la fange rebelle, du poids fatal les seuls vainqueurs. À vous la liberté, le ciel, à vous les ailes qui font vibrer les voix aussi haut que les cœurs. Les fleurs. Oh, poète insensé, tu pends et files de lire tout ce que tu vois, et tu dis, penchez-vous, écoutez, tout respire. Hélas, non, c'est ta voix. Les fleurs n'ont pas d'haleine, un souffle errant qui passe emporte leur senteur, et jamais ce soupir n'a demandé leur grâce aux hivers destructeurs. Cependant, les fleurs, d'une beauté si tendre, sont-elles sans amour? Ne les voyez-vous pas la chaleur s'étendre et se porter au jour? L'aube au rire léger, leur mère et leur amie, dissipent leur sommeil. N'a-t-elle pu causer à la moins endormie un semblant de réveil? Ne concevez-vous point l'âme libre d'idées? Un cœur tout pur, tes lèvres seulement vers la flamme guidées, tes fleurs cherchant l'azur? Dans la convalescence où nous vivons comme elle, nous laissant vivre en Dieu, le plus discret bonjour du soleil aux prunelles nous fait sourire un peu. Quand la vie a pour nous ses portes demi-closes, les plantes sont nos sœurs. Nous comprenons alors le songe obscur des roses et ses vagues douceurs. Nous sentons qu'il est doux de végéter encore, tant affaibli qu'on soit, et de remercier un ami qu'on ignore d'un baiser qu'on reçoit. Il est ainsi des fleurs, et ces frêles personnes ont leur menu désir. Dans leur vie éphémère, il est des heures bonnes, elles ont des plaisirs. La plante résignée aime où son pied demeure et bénit le chemin, heureuse de s'ouvrir à tout ce qui l'effleure et d'embaumer la main. De faire une visite en échangeant un rêve sur le vent messager, ou d'offrir en pleurant le meilleur de sa sève à quelque amant léger. De dire « Ah, cueille-moi, je te rendrai jolie, enfant qui peut courir. » Cela fait voyager d'être par toi cueilli, si cela fait mourir. Je veux aller au bal, et là, dans un beau vase, régner avec langueur, voir le monde et lui plaire, et finir dans l'extase, à l'ombre, sur un cœur. À Douarnenez, en Bretagne. On respire du ciel dans l'air, et la plantureuse campagne trempe sa robe dans la mer. À Douarnenez, en Bretagne. À Douarnenez, en Bretagne, les enfants rôdent par troupeaux. Ils ont les pieds fins, les yeux beaux, et Sainte-Anne les accompagne. Les vareuses sont à haillons, mais le flux roule sa montagne, en y berçant des papillons, à Douarnenez, en Bretagne. À Douarnenez, en Bretagne, quand les pêcheurs vont de l'avant, les voiles brunes fuient au vent, comme hirondelles en campagne. Les aïeux n'y sont point trahis, le cœur des filles ne se gagne que dans la langue du pays, à Douarnenez, en Bretagne. Chanson de mer. Ton sourire infini m'est cher, comme le divin pli des ondes, et je te crains quand tu me grondes, comme la mer. L'azur de tes grands yeux m'est cher, c'est un lointain que je regarde, sans cesse et sans y prendre garde, un ciel de mer. Ton courage léger m'est cher,
c'est un souffle vif où ma vie s'emplit d'aise et se fortifie, l'air de la mer. Enfin ton être entier m'est cher, toujours nouveau, toujours le même. Ô ma Néréide, je t'aime comme la mer. Une aurore à Paul Colin. Le phare sans mourir ses lueurs argentées, et du golfe arrondi les pentes enchantées vont se dorer dans l'aube où le regard les perd. Les villages marins dorment. L'océan vert, qui n'a pas de sommeil, fait sa grande descente. Il réclame son lit, et de loin gémissante, l'onde écume, elle accourt, s'écroule en s'étalant, couvre le fin tapis du sable étincelant, et, par un lent retour l'avant, la plage lisse, sous l'onde renaissante, à bout de force, glisse. Sur la sphère liquide aux éclairs de métaux, une invisible main fait pencher les bateaux. Il passe des zéphyrs pleins de fraîcheur salée. Et voici que là-bas, par monts et par vallées, volent des hommes nus sur des chevaux sans mort. Leur galop vers la mer en laboure les bords, et de leur bain hardi les joyeuses tempêtes, au panache des flots mêlent les crins des bêtes. La falaise. Deux hommes sont montés sur la haute falaise. Ils ont fermé les yeux pour écouter la mer. J'entends le paradis pousser des clameurs d'aise, et moi j'entends gémir les foules de l'enfer. Alors, épouvantés des songes de Louis, ils ont ouvert les yeux sous le même soleil. L'océan s'est parlé, selon l'âme et la vie, aux hommes différents avec un bruit pareil. L'océan. L'océan blesse la pensée. Par la fuite des horizons, il se sent plus offensé que par la borne des prisons. Et les prisons dans leurs murailles n'ont bruit de chaînes ni sanglots, pareil au fracas de ferraille que font dans les rochers les flots. Il faut tenir des mains de femme quand on rêve au bord de la mer. Alors les horreurs de la lame rendent chaque baiser plus cher. Alors l'inévitable espace dont l'attrait m'épuise aujourd'hui, de l'esprit que sa grandeur passe, descend au cœur grand comme lui. Et là tout l'infini demeure, toute la mer et tout le ciel. L'amour qu'on te jure à cette heure, ô femme, est immense, éternel. La pointe du rat. Au bout du sombre Finistère, d'énormes rochers aux pieds noirs protègent contre l'eau la terre. On les entend parler le soir. Hélas, depuis combien d'années brisons-nous l'onde au même lieu? Toutes les pierres sont damnées, les vivants seuls plaisent à Dieu. Pour qui faisons-nous sentinelles? Pour des favoris étrangers? Et notre ruine éternelle garantit leur toit passager. Les jours de ces fragiles choses ne sont-ils jamais finis? Qu'ils s'achèvent, la fin des roses sera le repos des granits. Mais patience, leur
rancune est l'âme du vieil océan. Depuis bien des retours de lune, le déluge prend son élan. Le long du quai. Le long du quai, les grands vaisseaux, que la houle incline en silence, ne prennent pas garde au berceau que la main des femmes balance. Mais viendra le jour des adieux, car il faut que les femmes pleurent et que les hommes curieux tentent les horizons qui leurrent. Et ce jour-là, les grands vaisseaux, fuyant le port qui diminue, sentent leur masse retenue par l'âme des lointains berceaux. La Néréide, à Émile Javal. Vierge, ton corps, luisant de la fraîcheur marine, où la porte à la vague est à peine arrêtée. À tes mobiles bras, au pli de ta narine, on devine ta race et ta divinité. Ô fille de Nérée, on voit que ta poitrine se polit au flot grec durant l'éternité. Ta bouche est plus qu'humaine, et tes vives prunelles sont divines. Leur feu ferait mûrir nos fruits. On sent que le caprice est olympique en elle. La nature en a fait l'ombre et les étincelles avec les éléments des soleils et des nuits. Ceux qui t'ont regardé, ô nymphes, tu les suis. Divins aussi tes doigts, artisans de caresses, effilés, arrondis par le baiser du flux, nous n'en comprenons pas l'opulente paresse. Nos mains ont travaillé 6000 ans révolus, et depuis 6000 ans la même faim nous presse, et nous dévorerait si nous ne semmions plus. Nos ancres, en mordant les ténèbres salées, ont trouvé plus d'horreur en descendant plus bas. Elles n'ont pas atteint ces lointaines vallées qu'un jour magique emplit, qui roule sur tes pas. Des ruisseaux de brillants qui ne tarissent pas, des sables de corail et d'or dans leur allée. Pour nous la mer est triste, et sur les lents vaisseaux pleure la solitude aux sombres épouvantes. Toi, tu glisses gaiement dans tes profonds berceaux, et les molles forêts des campagnes mouvantes viennent palper ton sein de leurs lèvres vivantes, sous les plafonds vitreux et bourdonnants des eaux. Tu fuis, laissant traîner ta large tresse blonde, ta corbeille de nacre aux tournantes cloisons, murmure, en moissonnant d'étranges floraisons, les lys bleus, les cactus et les roses de l'onde, et jamais les jardins de ce merveilleux monde n'éprouvent les retours de nos courtes saisons. Quand notre jour finit, ton aurore commence. Las d'un brûlant chemin, las d'espace et d'éther, le Dieu qui fait frémir nos blés dans leurs semences descend avec délice au fond du lit amer. L'abîme vert se teint d'une rougeur immense, et tout le firmament s'éveille dans la mer. C'est l'heure où la sirène enchanteresse attire les imprudents rêveurs à la poupe inclinée, où sur le dos glissant de son affreux satire, la naïade poursuit les astres entraînés, où les monstres nageurs explorent leur empire, en promenant leurs dieux qui sont les premiers-nés. Leurs dieux leur ont gardé la liberté première, quand le jeune chaos, plus hardi que les lois, mêlant la terre au ciel et l'onde à la lumière, lâchait toute matière au hasard de son poids, et, brisant tout écorce où l'âme est prisonnière, laissait tous les amours s'échapper à la fois. Maintenant tout hélas, et l'ardente nature s'affaisse et s'abandonne aux bras morts de l'ennui. L'astre accepte son cours, le rocher sa structure, l'éléphant colossal regrette l'âge enfui. Car tous les grands rôdeurs de la haute verdure s'en vont, les troupeaux vils broutent l'herbe aujourd'hui. L'Etna dort, et les vents balancent leur fouettage. La terre est labourée, à chaque endroit son nom,
sa ville et ses chemins. L'océan seul dit non, sois riche, ô terre esclave, faisant bien ta tâche. Je fais ce que je veux. Si ta splendeur me fâche, j'irai poser ma perle au fond du Parthénon. Je franchirai mes murs si vous passez les vôtres, mortels, fils des Caïns et des Deucalions. Heurtant vos sapins creux les uns contre les autres, j'ai vengé votre Dieu de vos rébellions. J'ai, comme Orphée, Homère et vos plus grands apôtres, sur les monts à mes pieds fait pleurer les lions. L'océan gronde ainsi, toi, sa nymphe chérie, tu ne t'alarmes pas de son courroux divin. Si ces flots obstinés, redoublant de furie, en déluge nouveau se répandaient enfin, fraîche élevant la tête au fond des mers fleuries, tu presserais encore un immortel dauphin. Les ouvriers, à Louis-Xavier de Ricard. Sur un chemin qu'entoure le néant, dans des pays que nul verbe ne nomme, chaque astre, mu par des bras de géants, roule, poussé comme un roc par un homme. Terre sans nombre, étoiles et soleil, tous, prisonniers d'orbite infinie, rouge ou bleu, ténébreux ou vermeil, vont lourdement sous l'effort des génies. On voit marcher en silence ces blocs. Quels forts dompteurs, ô monstres, sont les vôtres. Pas un ne bronche, et sans écart ni choc, ils tournent tous les uns autour des autres. Ils tournent tous, un archange au milieu, conduit, debout, les formidables rondes. Il crie, il frappe, et la comète en feu n'est que l'éclair de son fouet sur les mondes. Il fait bondir les fainéants du ciel, il ne veut pas qu'un atome demeure. À sa main gauche, un pendule éternel tombe et retombe et sonne à chacun l'heure. Oh là, Pollux, où vas-tu, Procyon? Plus vite, Algol, Aldébaran, prends garde. Mercure, à toi, Saturne, à l'action. Dieu vous attend, Kepler vous regarde. Et les géants plissent leur front chagrin. Désespérés, ils pleurent et gémissent. En se ruant de l'épaule et des reins, les sphères fuient et les axes frémissent. À l'œuvre, où gare le chaos, leur poids les tire au centre de l'espace, où l'inertie offre un lâche repos à la matière éternellement lasse. Mesurez bien les printemps, les hivers, l'égal retour des mois et des années. Un seul retard changerait l'univers et briserait toutes les destinées. Alternez bien les ombres, les lueurs, pour ménager tous les yeux qui les goûtent. Nul peuple, hélas, ne songe à vos sueurs, au long travail que les matins vous coûtent. Chaque planète à la grâce du sort vit sans bénir les soleils qui remontent. Une moitié trafique et l'autre dort, et sur demain les multitudes comptent. Le galop. Agite, bon cheval, ta crinière fuyante, que l'air autour de nous se remplisse de voix, que j'entende craquer sous ta corne bruyante le gravier des ruisseaux et les débris des bois. Aux vapeurs de tes flancs mêle ta chaude haleine, aux éclairs de tes pieds ton écume et ton sang. Cours, comme on voit un aigle en effleurant la plaine, fouetter l'herbe d'un vol sonore et frémissant. Allons, les jeunes gens, à la nage, criait à ses chevaliers le vieux chef de tribu. Les fils du désert respirent le pillage, et les chevaux sont fous du grand air qu'ils ont bu. Nage ainsi dans l'espace, ô mon cheval rapide, abreuve-moi d'air pur, baigne-moi dans le vent. L'étrier bat ton ventre, et j'ai lâché la bride. Mon corps te touche à peine, il vole en te suivant. Brise tout, le buisson, la barrière ou la branche, torrent, fossé, talus, franchis tout d'un seul bond. Cours, je rêve,
et sur toi, les yeux clos, je me penche. Emporte-moi dans l'inconnu profond. Incantation. La nuit claire bleuit les feuillages tremblants. Pose un crêpe mouillé sur les roses bruyères. Fait luire les talus comme des linges blancs. Baigne les ravins d'ombre et d'azur les clairières. Dans son aime nacrée la lune resplendit, large et lente, effaçant les profondes étoiles. La colline se hausse et le vallon grandit. L'air froissé d'un vent tiède a des frissons de voile. La forêt, fraîche encore après un long soleil, répand sa jeune odeur et son goût de résine, et grave, balancée en un demi-sommeil, écoute chez les morts travailler les racines. Et le pitre endormi savoure le repos, en un grand palais d'or fait par la main d'un songe. Mais voici qu'on entend d'eux-mêmes les échos, s'appeler d'un cri pur que le désert prolonge. Un rire, plus léger que n'est le rire humain, vole, un soupir le suit, toute la terre chante, et tout le ciel devine, en tressaillant soudain, qu'une magicienne aux yeux puissants l'enchante. Un silence effrayant, brusque, interrompt les voix. Les astres étonnés s'arrêtent tous ensemble. Puis une autre musique étrange monte. Il semble que la terre et le ciel s'ébranlent à la fois. Ouais, c'est le bercement d'une valse très lente. La forêt en subit l'irrésistible élan. Elle va, les prévons et la lune indolente marche, et le zodiaque entraîne l'océan. Les vaisseaux, gracieux comme des jeunes filles, s'éloignent en cadence, et deux à deux des ports, et, comme en un bassin circuleraient des billes, les lits en tournant voyagent bord à bord. Mais la vitesse accrue avec l'hymne de joie précipite la ronde et fait siffler les airs. Le sol chancelle et fuit, le firmament tournoie. Un effréné vertige emporte l'univers. Dans ses courses, la mer, sous les vents qui la rasent, allume son phosphore aux subtiles clartés. Les étoiles rayant l'immensité l'embrasent, et l'arc-en-ciel des nuits rougit ses flots lactés. C'est la magicienne aux yeux forts qui les guide. Debout, elle figure autour d'elle à ses pieds, un cercle accru toujours et toujours plus rapide, qui les charme et les traîne à ses vertus liées. Des poils d'ours et du sang bouillonnent dans un vase. Cette femme qui tourne en rôle à chaque tour, ses cheveux sur son corps, toute pâle d'extase. En fin d'épuisement, elle tombe. Il fait jour. La face des ruisseaux brille sous les yeuses. Le pâtre réveillé se dresse vers le ciel. Il se dit « J'ai rêvé des choses merveilleuses. » Et le monde est rentré dans son ordre éternel. Le travail à Émile Perrière. L'humanité fragile a fait ses destinées, cette race aux pieds blancs, aux tempes satinées, laboure avec l'espoir d'un immense loisir, plus grande sans bonheur que son Dieu sans désir. Cette vie éphémère, insatiable et tendre, qui lui fut imposée, elle a su la défendre. Et son dur créateur, l'affamant sans pitié, père avare d'amour, n'est père qu'à moitié. Mais s'il croit que son œuvre est parfaite, qu'il dorme, nous lutterons plus beau contre la terre informe, l'eau du ciel et des nuits le tombeau quotidien. Nous sommes, c'est assez, nous ne voulons plus rien. Nous prenons son ébauche à ce point qu'il abdicte, nous acceptons de lui cette faveur unique. Que tous les lendemains soient exacts au réveil, et que toujours sauvés des ombres du sommeil, nous retrouvions toujours la tâche commencée, l'air et nos seuls flambeaux, l'azur et la pensée.
Mon ciel, à Adolphe Leplay. J'aime d'un ciel de mai la fraîcheur et la grâce, mais quand sur l'infini mon cœur a médité, je ne peux pas longtemps affronter de l'espace, la grandeur, le silence et l'immobilité. Pascal, sombre et pieux, me rend pusillanime. Il me donne la peur et me laisse effaré. Quand il porte au zénith et l'âge dans l'abîme, l'homme superbe et vain, misérable et sacré. Comme le nouveau-né dont le regard novice, dans l'ombre du néant paraît encore nager, par une avide instinct s'attache à sa nourrice, et fuit dans sa poitrine un visage étranger. Comme le moribond sur ce qui l'environne, porte des yeux troublés par la funèbre nuit, et, dans l'éternité suspendue, se cramponne à l'heure, à la minute, à l'instant qui s'enfuit. Ainsi, devant le ciel où j'épelle un mystère, joie de l'ignorance et du pressentiment, j'appuie, épouvanté, mes mains contre la terre, ma bouche avec amour la presse aveuglément. Tremblant, je me resserre en mon étroite place. Je ne veux respirer qu'en mon humble milieu. Il ne m'appartient pas de voir le ciel en face. La profondeur du ciel est un regard de Dieu. Non de ce Dieu vivant qui parle dans la Bible, mais d'un Dieu qui jamais n'a frappé ni béni, et dont la majesté dédaigneuse et paisible écrase en souriant l'homme pauvre et fini. Garde aux fêtes sacrées ta solitude altière, ô maître indifférent dans ta force endormie. Moi, je suis homme, il faut que je souffre et j'espère, j'ai besoin de pleurer sur le front d'un ami. À moi l'ombre des bois où le rayon scintille, à toi du jour d'en haut l'immense égalité, à moi la nuit bruyante de ma douce famille, à toi l'exil jaloux dans ta froide unité. Tu peux être éternel, il est bon que je meure, l'évanouissement est frère de l'amour. Je laissé quelque part mes dieux et ma demeure, le charme de la mort est celui du retour. Mais ce n'est pas vers toi que la mort nous ramène, tes puissants bras sont faits pour ceindre l'univers. Ils sont trop étendus pour une étreinte humaine, nul n'a senti ton cœur battre en tes flancs déserts. Non, le paradis vrai ressemble à la patrie. Mon père en m'embrassant m'y viendra recevoir, puis je foulerai la terre et ma maison chérie réunira tous ceux qui m'ont dit au revoir. En moi, je sentirai les passions renaître, et la chaude amitié qui ne trahit jamais, et tu m'y souriras la première peut-être, ou toi qui, sans m'aimer, as su que je t'aimais. Moi, je n'y veux pas voir la nature amollie, par la tiède fadeur d'un éternel printemps. J'y vais trouver l'automne et sa mélancolie, et l'hiver solennel et les étés ardents. Voilà mon paradis, je n'en conçois pas d'autre. Il est le plus humain s'il n'est pas le plus beau. À cet pur esprit, je vous laisse le vôtre, plus effrayant pour moi que la nuit du tombeau. À un trappiste. Mon corps, vil accident de l'éternel ensemble. Mon cœur, fibre malade au souffrant amour. Ma raison, lueur pâle où la vérité tremble. Mes 20 ans, pleurs perdus dans le torrent des jours. Voilà donc tout mon être, et pourtant je rassemble ma volonté, ma force et mes instants si courts pour illustrer ma vie, et la gloire me semble un rempart où la mort s'arrêtera toujours. Et vous ne voyez, mon frère, dans la gloire, que d'un mérite vain la palme dérisoire, caprice de la foule et du temps et du lieu, dédaigneux des vertus que le monde renomme. Vous dites que la gloire est l'estime de l'homme, et que la paix de l'âme est l'estime de Dieu. Dans ce moment, peut-être, un
fils de l'Italie, maudit l'égalité d'un firmament trop pur. Il désire la France, où la femme est jolie, où le vol du nuage égaye un tiers d'azur. Et moi, je suis en France et je songe à Tibur. Je hais nos jours troublés, le bruit de notre vie. La femme est belle à Rome et je meurs d'envie de fuir nos froids soleils et notre ciel obscur. Ainsi vont se croisant les vains soupirs des hommes. Nous nous plaindrons toujours de la place où nous sommes. Nous pillons leur patrie, nos rêves la leur. La jeune fantaisie est féconde en merveilles, mais où l'on doit aimer, les peines sont pareilles. On quitte son pays, on emporte son cœur. Le passé. Parfois, mon passé, je vais dire à l'oreille, je ne suis pas heureux, parlons des premiers jours. Et le dormeur couché, que ma prière éveille, se dresse avec lenteur en frottant ses yeux lourds. Puis, joyeux, rajustant ses printaniers atours, encore un peu lassé des fêtes de la veille, il vole et me conduit de merveille en merveille, sous des cieux oubliés pleins de ses nuits d'amour. Il rallume les feux, remplit de vin la coupe, met à flot la gondole, orne de fleurs la poupe, se renverse en chantant et bat le flot qui dort. Et je veux l'embrasser, mais je ne prends pas garde que tout en souriant mon passé me regarde, d'un œil terne, immobile, où je sens qu'il est mort. La trace humaine. Nous marchons, devant nous la poussière se lève, elle reçoit nos pas et les ensevelit, mais l'espace nous suit sans rupture ni trêve, il sait quel long voyage un seul homme accomplit. Tant de pieds ont déjà foulé la même place, que les grains du pavé ne les nombreraient pas. Si chaque homme après soi laissait partout sa trace, quel bizarre circuit vous feriez sur ses pas. L'un vous imposerait un va-et-vient fidèle, de son lit au comptoir, du comptoir à son lit. L'autre vous mènerait, de semelle en semelle, de son grenier natal au palais qu'il remplit. Vous iriez de la bourse au parapet du fleuve, d'un seuil tendu de noir au rendez-vous d'amour. Et de combien d'enfants la marque toute neuve finirait brusquement sans suite et sans retour. Hélas, prompte et mêlée, ou lente et solitaire, par chaque homme traîné aussi loin qu'il a pu, la trace disparaît en un point de la terre, comme un fil embrouillé subitement rompu. Mais je crois que ce fil de vos vagabondages fuit par-delà ce monde et n'est jamais cassé, et qu'il relie entre eux dans la nuit des vieux âges, d'innombrables soleils nous avons passés. L'ombre, à José Maria de Heredia. Notre forme au soleil nous suit, marche, s'arrête, imite gauchement nos gestes et nos pas, regarde sans rien voir, écoute et n'entend pas, et doit ramper toujours quand nous levons la tête. À son ombre pareille, l'homme n'est ici bas qu'un peu de nuit vivante, une forme inquiète, qui voit sans pénétrer, sans inventer répète, et murmure au destin, « Je te suis où tu vas ». Il n'est qu'une ombre d'ange, et l'ange n'est lui-même qu'un des derniers reflets tombés d'un front suprême, et voilà comment l'homme est l'image de Dieu.
et loin de nous peut-être, en quelque étrange lieu, plus proche du néant par des chutes sans nombre, l'ombre de l'ombre humaine existe, et fait de l'ombre. Paysan, à François Millet. Que voit-on dans ce champ de pierre? Le paysan souffle, épuisé. Le hâle a brûlé ses paupières. Il se dresse, le dos brisé. Il a le regard de la bête qui, dételée enfin, s'arrête et flaire, en allongeant la tête, son vieux bas qu'elle a tant usé. La misère étreignant ses vies, le courbateur d'une main, et, fermant l'autre, le défi d'en ôter sans douleur son pain. Il est la chose à face humaine, qu'on voit à midi dans la plaine, travailler, la peau sous la laine et les talons dans le sapin. Soyez riche sans trop de joie, soyez savant mais sans fierté, l'heureux a cru choisir la voie où de doux fleuves l'ont porté. On hérite d'un sang qu'on vante, on rencontre ce qu'on invente, et je cherche avec épouvante les œuvres de ma liberté. Brave homme, le rire et les larmes sont mêlés par le sort distrait. Nous flottons tous dans les alarmes, du vain espoir au vain regret. Eh, si ta vie est un supplice, nos lois ont un divin complice. Fait-on le mal avec délice? Fait-on le bien comme on voudrait? Au bal de l'opéra. En place pour le show quadrille, en avant l'ivrogne et la fille, qu'on se désarticule et qu'on se déshabille, car l'homme est l'être le plus beau, le seul dont l'âme espérée se dit immortelle, le seul qui lève sa semelle à la hauteur de son cerveau, qui s'ennuie en plein jour et qui rit aux étoiles, qui soit en rut, en gravité, le seul des animaux qui se soit fait des voiles pour jouir de la nudité. Sur ce, à Léon Renaud. On dit qu'importuné dans la paix de sa glace, le Mont Blanc voit gravir tous les ans sa paroi, par des aventuriers pleins d'orgueil et d'effroi, et la foule murmure « À quoi bon cette audace ?» Là, dans l'éternité, tombe, s'amasse et dort, la neige au morne éclat, ce deuil blanc des montagnes, qui souffre d'assister aux saisons des campagnes et de subir l'ennui d'un immuable sort. Ici, la vie abonde, active, aimante et belle, la querelle des vents et la gaieté de l'air. Le soleil, qui plus haut laisse planer l'hiver, n'est chaud que pour la plaine et fécond que pour elle. Pourquoi, fuyant l'été, gagner les sommets froids, poursuivre en long circuit de rares échappées, suspendre la frayeur aux pentes escarpées, et s'efforcer au ciel par des sentiers étroits. Toujours le ciel se ferme aux bornes de la terre. Rien ne sert, pour l'ouvrir, d'élargir l'horizon. Aimons plutôt, le cœur a besoin de prison. Dès que le mur s'éloigne, il se sent solitaire. Ainsi, les yeux levés, pâles, sans air ni feu, montent au fait muet l'âpre philosophie. Et la volupté roule au vallon de la vie, sans songer qu'elle y boit dans la coupe de Dieu. Mais, tous les ans encore,
des hommes fous d'espace iront la pique au poing sur les plateaux des monts, d'où volent les regards, jetés comme des ponts qui portent l'âme à Dieu sur le printemps qui passe. Là, ces fiers pèlerins n'ont d'ombre que la leur. Nul ne rit de l'extase où leur âme se noie. Et s'ils n'entendent plus les hymnes de la joie, ils ne frémissent plus des cris de la douleur. Ils sont loin des savants dont la main sèche tremble, loin des hommes de douteux de vains baisers. Mais, forts d'un grave amour, ils viennent seuls poser sur l'immense inconnu l'œil et le cœur ensemble. Ils n'ont pas de repos s'ils ne l'embrassent tout. La brume quelquefois les aveugle et les trempe. Ils vont. La plaine utile est un trésor qui rampe. Les monts sont des déserts, mais des déserts debout. Ah, désespéré. Tu veux toi-même ouvrir ta tombe. Tu dis que sous ta lourde croix, ton énergie enfin succombe. Tu souffres beaucoup. Je te crois. Le souci des choses divines, que jamais tes yeux ne verront, tresse d'invisibles épines, les enfonce dans ton front. Tu répands ton enthousiasme et tu partages ton manteau. À ta vaillance, le sarcasme attache un risible écriteau. Tu demandes à l'âpretude le secret du bonheur humain, et les clous de l'ingratitude te sont plantés dans chaque main. Tu veux voler où vont tes rêves et forcer l'infini jaloux, et tu te sens, quand tu t'enlèves, aux 2 pieds d'invisibles clous. Ta bouche aborde le mensonge, la poésie fait son miel. Tu sens d'une invisible éponge monter le vinaigre et le fiel. Ton cœur timide aime en silence, il cherche un cœur sous la beauté. Tu sens d'une invisible lance le fer froid percer ton côté. Tu souffres d'un mal qui t'honore, mais vois tes mains, tes pieds, ton flanc. Tu n'es pas un vrai Christ encore. On n'a pas fait couler ton sang. Tu n'as pas arrosé la terre de la plus chaude des sueurs. Tu n'es pas un martyr volontaire. Et c'est pour toi seul que tu meurs. Indépendance. Pour vivre indépendant et fort, je me prépare au suicide. Sur l'heure et le lieu de ma mort, je délibère et je décide. Mon cœur a son hardi désir. Tour à tour résiste et succombe. J'éprouve un surhumain plaisir à me balancer sur ma tombe. Je m'assieds le plus près du bord et m'y penche à perdre équilibre. Arbitre absolu de mon sort, je reste où je pars, je suis libre. Il est bon d'apprendre à mourir, par volonté, non d'un coup traître. Souffre-t-on, c'est qu'on veut souffrir. Qui sait mourir n'a plus de maître. Sur un vieux tableau, Alfred Ruffin. C'est à peu près Montmartre, en été, les dimanches. Jérusalem rayonne au loin. Les gibets sont bien droits sur des dalles bien blanches. Le brin d'herbe est fait avec soin. Un fort joli sentier conduit à la montagne. Ceux-ci viennent, ceux-là s'en vont. Une fillette a l'air de dire à sa compagne: « Viens-tu voir là-haut ce qu'ils font ?»
On sent la cruauté des fêtes triviales. Sous les mourants verts iridés, des soldats efflanqués aux lèvres joviales se penchent sur un coup de dé. Marie est sans beauté, car la vieillesse est laide, elle faiblit tout simplement. Un groupe désolé pleure, il lui vient en aide, et c'est sublime exactement. Enfin l'artiste est là, car il s'est peint lui-même. Casque en tête, au bas du tableau, il saluerait son Dieu, si par candeur suprême, il ne se fût peint en bourreau. Ainsi le peuple court, la ville est très vivante, pendant que Jésus boit son fiel. Tout est vrai, tout est simple, une chose épouvante, le bleu limpide et froid du ciel. C'est moi, ce front pâli, mordu par les épines, cet œil noyé d'un pleur vermeil. Ce sont moi, ces soudards aux sordides rapines, qui navrent que ce plat soleil. Il est affreux de voir, en face du martyr, le médiocre aller son train. On sent que l'espérance à pas lent se retire, prise d'un dédaigneux chagrin. Oh, par pitié, la foudre et les vents et la pluie, le ciel a sa tâche à remplir. Si Christ est mort, c'est fait, qu'au moins son Dieu l'essuie. Après l'avoir laissé salir, qu'il défende l'azur de jouer sur ses côtes, à son sang noir de dégoûter, que tous ces paysans rachetés de leur faute aient un peu l'air de s'en douter. Qu'on voit au noir zénith resplendir une palme, et tous les spectres se lever, pour accuser le jour d'avoir, avec ce calme, laissé ce crime s'achever. Mais le cri de Jésus ne troublait point les mondes, ils sont esclaves de leur poids, et les eaux demeuraient dans les bières profondes, car c'est de la chaux dans du bois. Le Golgotha brillait, car les rayons solaires laissent l'ombre dans les lieux bas. Les badauds allaient voir, car les hommes d'affaires pour un pendu ne sortent pas. Une mère pleurait, l'événement l'explique, son fils mourait, bien qu'il fût Dieu. Elle avait mal compris cette métaphysique, car les femmes raisonnent peu. Ces bourreaux devaient tous frapper dans l'ignorance, car le juif était condamné. Mettre au sort son manteau pour tous sans préférence, puisqu'ils l'avaient tous profané. Le peintre a bien surpris, dans son horreur naïve, le vrai moment du désespoir. Quand le monde est bruyant et la lumière vive, le fond du cœur muet et noir. Quand parmi ces passants tout entier à la vie, seul on souhaite et craint la mort. Qu'on porte à la matière une ironique envie, comme si l'idée avait tort. Et qu'on est prêt d'aller mendier la justice, comme l'aumône et le pardon. Parce que l'âme enfin doute et se rapetisse dans le néant de l'abandon. Dans les premiers venus, vous rêviez des apôtres. Ils se sont sauvés, les peureux. À moins qu'ils n'aient vendu votre idée aux autres, sous un verbe scellé par eux. Vous croyez que le peuple est en secret fidèle aux révoltés de la vertu? Non, il résiste au bien comme une citadelle, sans même l'avoir combattu. Quand il vous a souillé le front et la tunique, donné le sceptre de bois vert, il trouve merveilleux que la place publique vous charme moins que le désert. Harangueur d'un flot tiède qui toujours recule, vous lui dites « J'aime et je crois ». Vos attendrissements vous ont fait ridicule, jusque dans les douleurs de croix. Toujours. Tu sauras éternellement, qu'on te nomme esprit ou matière, cette vie est un court moment de l'existence tout entière. Prends une pierre et brise-la, prends les morceaux, mets-les en poudre, la même pierre est toujours là, tu ne peux rien que la dissoudre. Livre ton âme à des amours, qui la brise l'exténue, elle demeure, elle est toujours, il n'est point de mot qui la tue. En te perçant le cœur, tu fuis, mais l'assassin reste. C'est elle, obstinée à crier « Je suis »,
et cruellement immortel. D'un ciel rêvé toujours banni, cloué par l'étude au mystère, sans but ni halte, à l'infini, tu traîneras de terre en terre. Tu ne peux mourir qu'un moment, un fouet voltige sur ton somme. Oh, pensez éternellement, je suis épouvanté d'être homme. En avant. Ce qui nous épuise et nous tue, c'est moins l'objet que le désir. C'est la beauté de la statue, la beauté qu'on ne peut saisir. La vérité qui se dérobe, l'amour au cœur qui brûle seul, la vertu dont la froide robe est quelque chose du linceul. L'ambition cherchant sa voie, et la jeunesse qu'on s'enfuir, sans gloire, hélas, même sans joie, avant qu'on en ait su jouir. Ô volupté calme et profonde, des amours qui sont nés sans pleurs, volupté saine comme une onde qui chante sur un lit de fleurs. Fraîche obscurité des cabanes, humble à l'ombre des sommets, les rêveurs sont donc des profanes qu'ils ne vous connaîtront jamais. Hélas, ces biens sont en arrière, laissons-les là-bas, insensés. L'innocence en est la barrière. Marchons, nous les avons passés. Jamais les songeurs n'y reviennent. Parfois du bonheur ingénu, en soupirant, ils se souviennent, mais ils marchent à l'inconnu. Dans la forêt de l'ignorance, plaintifs, perdus comme le vent, ils vont, l'orgueil et l'espérance, leur criant toujours, en avant. Ils vont jusqu'à l'heure où succombe leur cruel et stérile effort. S'ils s'arrêtent, c'est dans la tombe. Et s'ils ont la paix, c'est la mort. Sésame. Quand chaque nuit d'ardente veille avancerait d'un jour ma mort, ma volonté serait pareille, d'ébranler le cœur par l'oreille, et je mourrais dans un accord. J'ai bien payé dans ma journée le tribut des bras au labour. La nuit change ma destinée, et dans mon âme illuminée, seul je descends avec amour. Ouvre-toi, Sésame, la porte. Aussitôt roule sur ses gonds, j'entre et j'appelle, à ma voix forte, mon peuple innombrable m'escorte, sombre pensée et rêve blond. Et nous allons à perdre haleine, l'âme à la profondeur des cieux. Là je traîne Hector dans la plaine, je lave les pieds blancs d'Hélène, je jure en tutoyant les dieux. Sous le sceptre du roi d'Ithaque, je brise un tercite ennuyeux, j'apostrophe un roi, je l'attaque, et l'œil chargé d'un voile opaque, il tombe en nommant ses aïeux. Je n'ai qu'à vouloir et vous êtes, et je vous bâtis des palais, vierges pures, j'orne vos têtes, et je vous convie à des fêtes, dont vous ne rougissez jamais. Là, loin des cupidités viles qui divisent les cœurs étroits, j'aime à fonder d'immenses villes, ou sur des tables immobiles, les devoirs ont borné les droits. Ainsi, rêvant des lois meilleures, compagnon des plus grands mortels, dans mon âme aux vastes demeures, je m'abîme, oubliant les heures, le vrai monde et les mots réels. Mais l'aube ordonne que j'en sorte, au ciel, je laisse fuir au vent, dans le délire qui m'emporte, le mot qui fait tourner la porte, et me voilà mûr et vivant.